do wszystkich. Znalazłem jeden punkt. Jest przed skrzyżowaniem po prawej stronie. Mam komisariat. Keep up. Czerwony? Aha, tory stracone. Zajebiście. Czyli wypierdalamy od razu drogi. Dobra, ale tu gdzieś mamy... Tu gdzieś jest ten punkt właśnie... Czyli pewnie drugi mają gdzieś tutaj. Dobra. Bo tu mamy zadania, nie? To dostaliśmy zadanie. To ja chyba obszedłem cały teren, wiesz? I nie widziałem. No tu jest tak. Tu jest... Siema.
od strony Młodnika. Snajper! Tam jest snajper, tam jest snajper, tam jest snajper!